Sidadaun mane ida hatauk loja-na'in xineza ho pistola falsu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Lecidere, Dili, sesta-feira, loron 7 fulan Fevereiru tinan ne'e. Komisáriu Henrique konsidera insidente ida-ne'e importante tebes atu ema hotu toma atensaun kona-ba sidadaun mane ida ne'ebé lori kilat falsu ou brinkerus ameasa loja-na'in xineza ida hodi husu osan. Insidente ne'e akontese iha área Eskuadra Na'in Feto nian, no aktu hanesan ne'e la'ós primeira vez akontese, maibé beibeik ona halo ba loja-na'in sira seluk. Iha insidente ne'e, loja-na'in ho brani hadau tiha pistola ne'e hodi keixa ba PNTL, maibé ikus mai deteta la'ós pistola orijinál. Agora ita husu lai bala musa. Iha mós insidente ida ke mais importante liu, ne'e sai trend ida. Iha loron rua, loron tolu ba kotuk, iha mós iha área Na'in Feto ninian, iha ita-nian sidadaun ida ne'ebé maka uza pistola falsu, uza pistola falsu ba ameasa loja-na'in hodi husu osan. Hahalok ida hanesan ne'e, nia halo be uluk, nia ba husu osan ba loja-na'in ne'e, loja-na'in ne'e fó de'it, mas ida horisehik, horibainrua ne'e, tanba nia ba ho pistola ida, brinkedu, pistola masa ne'e, nia ba ameasa tan loja-na'in, entaun loja-na'in hatete dehan, nia halo foti medida ruma, ba tama bele tiru ha'u. No fim, loja-na'in foti medida hasoru ne'e, hadau pistola ne'e, informa polísia, ita-nia polísia ba halo atuasaun, identifika katak pistola ne'e, pistola masa. Situasaun sira-ne'e, ema aproveita, uza buat brinkedu sira-ne'e hodi hatauk ema. Depois to'o ikus ne'e, sira dehan ne'e polísia ka ne'e forsa maka halo asaun sira hanesan ne'e. Tanba ne'e husu ba iha komunidade sira, kuandu haree ema ruma ne'ebé maka uza brinkedu ruma maka hatauk ema ka ameasa ema, tenke informa lalais ba iha polísia para atu nune'e ita hodi foti medida ruma. Ne'e PNTL foti, halo prosesu normál, tanba akontese tiha loron rua ba kotuk, depois de ter informasaun, ne'e ita-nia polísia ba atua, ita prosesu normál. Iha Na'in Feto nian. Ikus liu, Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, husu ba ema hotu tenke toma atensaun ba ema sira ne'ebé halo aktu hirak ne'e. Wainhira hetan ema ruma komete hahalok hanesan ne'e, informa kedas ba polísia hodi halo atuasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.